Ақыр өкілдерінің айтуынша, Қазақстанның интеграциялық бастамаларды жүзеге асыруға және Орталық Азияның көліктік транзиттік әлеуетін пайдалануға толық мүмкіндігі бар. Сонда Ауғанстандағы бейбітшілік пен тұрақтылыққа қол жеткізуде белсенді рөл атқаруды жалғастыру керек деп санайды. Айта кетейік, Америка Құрама Штаттарының біздің елімізге деген қызығушылығы екі мемлекет арасындағы тұрақты сапар алмасудан ақ байқалады. As a country itself is super interesting. Қазақстан ішкі реформалармен де, Орталық Азиядағы мәртебесімен де беделге ие. Онда геосаясатқа, экономикалық дамуға және энергетика саласындағы көптеген мәселелерге назар аударылған. Осы және басқа да факторлар Қазақстан мен Орталық Азияны тартымды етеді. Ақыштың мемлекеттік басқару жүйесіне, демократияға өзіндік көзқарасы бар. Елдеріңіздің және Өзбекстанның да америкалық тәжірибеге қызығушылығы артып келе жатқандығы байқалады.